Bhí Ospidéal na deitithe ar siúl in Ollscoil Luimnigh le déanaí. Is é príomhsprioc Ospidéal na deitithe ná chun cabhrú le haon imní a bheoch ar dhaoine óga faoin ghóras leish ar bhealach spríúil agus tanamhach. Bhí deise gom caint le méamh, saorálathe agus micléin leish agus rointas na daltaí scoile chomá faoin lá. Is lá fíor speisialta é, tágan na páistí seo lena chuid Teidí tain, bhíon mór an gníomhíochtaí ar siúl agus ag deireadh le den bhíon Teidí ar fón bhríis. Is é príomhhaim an le ná an páistí chur suanas, maidir le turas chuig an Ospidéal, agus chuna thuspántó nach go léon gá bheith imní orthú, agus déanmid é seo ar bhealach atá fíorthadamhach agus lán de spree. Bhí muid le ag Ospidéal na Teidí féach ar mud Teidí. Teidí is anam dó agus is mála mé. Ná bhí chant agam an othúcar. Bhí sé ar aus. Han sé go mór le ma Teidí, sonas is anam de. Drastal mé ar Ospidéal na deitithe ar bhí mé mar dalta bhain scoile mé féin, so tá sé ionach an deis bheith agam ar anis a bheith arás mar bheith léin leish chun galtaí a múna agus an sprí a bheith agin chun iad a múna faoi leish agus sláinte freisin. Tá mé ar Ospidéal na Teidí, chu mé gléis a sús le dochtúirí. Bhí breis 200 macléin leighs anseo in Ollscoil Luimnigh páirteach mar saorálathe. Ghlach breis 700 daoine óga ó na scoilna áitiúla páirt sa lá agus chur a cóir leish ar 700 Teidí chomá. Jamie ó Nuacht Cúla4, Chunta Luimnigh.